Ni thaizing kan zapi te hrawmṭi dingin Baibal Cathiang kaa thimmi hi hmun hnih ah a si. Pakhatnak cu Timote kuatkhatnak dal li 12, pahnihnak kaa thimmi cu Efesa 5 15 pasarih kha ka hun rel lai. Timote kuatkhat a ngan 4 12. Na kum a no ruangah ahohmanh nih in zawmhtaih hna hlah seh. Sihmanhsehlaw na biachim na holhrel ah siseh, na zia na za ah siseh, dawtnak, zumhnak le thiannak na ngeihmi ah siseh, zumtu hna caah tahchunh awk tlak va si tuah. Dang pakhat Efesa 5 15 in 17 ka rel lai. Zeitindah kan nun kan nuncan a si ti kha ṭha tein zoh u. Mihrut bantukin um hlah u. Mifim bantukin um u. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Mihrut si ti hlah u. Bawipa nih tuah hna seh ti aan duhmi hna tu kha tuah i zuam u. Zu ri hlah u. Zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Thlarau tu khan khat deuh u. Hladawh in pakhat le pakhat i chawn u law Bawipa cu hla le awdawh in nan lung taktak in thangṭhat u. Thaizing biakinn thiang i a ra khomi dawtmi u le nau hawi le kom nan zapi te cungah siseh, rianṭuan ti hawi a liam ciami BYF upa hna rianṭuan ti hawi tampi an um. A ṭuan ciomi, a ṭuan liomi si hna seh, a nung rihmi si hna seh, a liam ciami kan pastor te, kan Khrihfa upa hna nan zapi te cungah upat hmaizahnak kan pek hna. Hmasa bik ah chim ka duhmi a si. A luan ciami kum 20 kum 30 I recall back my mind the past 20 and 30 years ago. Mirang nih a luan ciami ka thinlung kha ka vun auh ka vun ka vun zoh ṭhan tikah hika i ka ṭhut lio, hla ka sak, hla ka remh lio ka hawile ṭuan ciami pawl hna kha ka thinlung ah hung chuak ṭhan i kapkhat lei in ka li a leng, kapkhat lei in ka ngaihchia, kapkhat lei in ka lawm. Bawipa ka thangṭhat. Tampi kan chim ti lai lo. Kan fale nih kan an hlaremhmi le rianṭuan cia mihlun nih an remhmi hla kha ka phungchim ah siseh tiah ti, ti ning law ṭhu colh ning law ka duh ngai. A bia ṭha tuk. Ti zei paoh hmanh siah phung thawngṭha chim in ka thiah caah si khawh chungin a ran khawh chungin chim ka zuam lai. Nihin i thawngṭha chim hi Siavan nih meeting a au i kum sawma tlinnak kha an kan ceih. Thawngṭha chim siseh an ti, keimah an ka ti. Ah, kei cu biatawi lawng ka chim lai. Thawngṭha chim cu pastor te nih chim ko u, a dang fial hna usih, biatawi ka chim lai ka ti. Ah, fial ding an um lo, nangmah lawng lawng an um caan na chim ko lai thawngṭha an ka ti. Ah, ma cu thawngṭha chim cu e tiah ka el ka el khawh hna lo caah thawngṭha chim kha an ka fial in thaizing ah nan hmai ah hin ka dir khawhnak hi a rak si. Ka lawm ngaingai. Pathian ka thangṭhat. Kum 50 tlin i thawngṭha chim cu a sunglawi tuk ka ca cun ka thih tlak ka thih thlak si ko ti kha vun langhter le vun chim ka duhmi a si. Kum thong kum 2014 ah America ka kal i YMCA in voi 18nak World YMCA World Council meeting ka ka kai. Kawlram in minung pakua nih visa kan sok i panga lawng nih kan hmuh. Tainta cun keimah lawng kaa tel kho i America ka phanh tikah phungchim an ka fial. Zeitik ah na manh lai tiah pastor pawl ka hawile pawl an um len. Ah phungchim cu biatawi siseh kei cu biatawi ka chim lai pastor ka si lo phung ka chim lai lo ka ti. An duh lo. Na chim rim hau an ti. Mah cu e tiah el lo khan zeiruang dah ka el hna lo ka ti si ahcun biatawi na chim cun dollar 100 lawng na hmuh lai. Phung thawngṭha na chim ahcun dollar 200 na hmuh lai kan in pek lai an ti. A ziah ma cu dollar 200 cu a ṭhat ṭung ka ti. Biatawi chim kha phung chim ah ka ser i mah ti cun thawngṭha cu ka kip ah cun an ka fial i ka vanlawng ticket kha makha laksawng ka pekmi Khrihfabu nikhat a ci a belen cun America kha ka tlung kho ka kir khawhnak kha America ummi kan unau hna pastor rianṭuantu hna nih thawngṭha chim ka thiam ca kan si lo dollar 200 ruangah thawngṭha chimmi ka si. Ni thaizing tuzing ka dirmi siavan le mino pawl nih thawngṭha chim an ka fialmi hi ruahchannak ka ngei ti kha vun langhter le vun chim ka duhmi si. HBC BOF CBOF kan ti Central Baptist Youth Fellowship kan rak ti kan ṭuan lio hi kan ṭuannak kong te tlawmte vun chim ka duh. Central si tikah sangkua kan um khuachung ti bantuk sang sangkua kan um i mah sang in kuzale pawl kha EC Central an kai. Kei hi Dawrhlun sang ka si. Dawrhlun sang ah mino ah ka rak tel ve. Dawrhlun sang in Central EC ah meeting kai si. Dawrhlun sang aiawh in kei kha Central ah kaa tel ve. Mah khan rian kan ṭuan hna i Hakha pi kha Central i a kaimi lawng kha chairman, secretary, treasurer ti kha thim si. Mah ca cun a kau ngaingai kan rak ṭuan lio kha ka vun ruah tikah Central in thim a si tikah mah ti khan kum khat lawng ṭuan i ti thim sawh si lo. Sang i he a cawlcangmi sang in Central hika i biakinn pi pehtlaihnak a ngeimi mino hawikomnak chung i aa telmi lawng kha thim khawh si. Mah ti a cawlcang deuhmi pawl kha i thim lengmang si tikah keimah zong san ka tlai lo na dawrhlun in ka rak tel lengmang ve tikah Central nih khan an kan thim i 1983 ah hin Van Thawng Pu Van Thawng a dih khin hika i mino hruaitu lutlai chairman ka rak si ve. 1982 ah hin Rungtlang ah hin tlangpar ah vailam tung kan rak phun. Kei cu ka kai lo. Vailam tung phun siseh kan rak ti i vailam tung ca hin engineer Hmuci U Ci Wa kha keimah le U Thang Chan Thang nih tung thing kan rak hal. Pingkadu pingkadu ṭha lai ti kan rak hal i U Ci Wa nih a rak kan pek i mah cu Rungtlang ahcun mah cu cu kan tar i tung cung i ca kan rak ṭialmi cu a tung lei ah khin 1988 kum March thla ni 15 tiah Pu Hram Tlai kha kan ṭialter. A phei lei ahcun khamhnak phak ni Rungtlang ah kan rak tar. Kum ah kum ruk kum sarih hrawng a rau ahcun a tlah. A tlu an hau. Mah kha Rungtlang i kan rak cawlcanghnak kha a rak si. Mah cun Innsing Bible sianginn ah biatawi chim ah pastor nih thanh cang ka ngai kung sia ngai kung kha kan rak bawmh i BTA kan rak hmuhter. Sia ngai kung cu hika hin Zion ah a ṭhial i a kan thihtak mual kan liam tak cang. Ka thinlung chung ummi cu hika nih kan zohmi kan cawmmi si Zion ah kan rak kal hlah sila cu hika kan pastor ṭuan ko hnga nung rih ko hnga ti khi ka thinlung chung um ngai. Kanmah cawmmi si caah Zion nih ṭha tein an daw rua lo ti khi ka thinlung um. Asia Habat tum ceu le lam tu cu tang rih. Kawlram pumpuluk mission Kawlram mission Kawl lakah rian a ṭuan i nihin ni tiang Kawlram pumpuluk Kawl hna lakah Siaha Tum Ceu cu rian a ṭuan ti zong kha vun chim le vun chap ka duhmi a si. Thongkhat zakua 80 kum thum kum li hi chairman lutlai cu ka rak ṭuan i an ka kum hnihnak an ka thim ṭhan tikah khan cun HB ah hin Laica Adult Literacy Project ah Hakha, Hakha, Hakha peng ṭawn khan rian an rak ka pek i ka rak ṭuan lio si tikah khan hika kha zei paoh hmanh sia ka thleng u hi ka ṭuan kho lai lo a laklawh sual lai cah tiah keimah kut tang i a rak ummi kan rak thim vemi EC Ṭial Khar kha Ṭial Khar nih ka chang ko seh tiah ka rak ti na Ṭial Khar nih a rak ka chan. Cuticun ka hi kan rak cawlcangh ning kan rak sining kha rak si ti kha mah caan lio ah atu bantuk hin BOF Sunday timi BOF zarhpini kan rak hmang. Kan rak hmang i caan an kan pek. Hi kanmah tein program kan suai ve i chairman lutlai ah Sangmawng si. Minung pathum kan i thim i minute 15 cio lawng chim siseh. Ani pastor kan si lo caah sau tuk chim cu 15 cio kan chim lai kan ti. Chairman ah khan Pu Sangmawng kan khuai ah leader Sangmawng kha chairman a ṭuan. Pakhatnak phung, phung thawngṭha chimtu cu Pu Zamang a kan thihtak cangmi Thlaor Bawi Hrin i a upa kha Pu Zamang kha phungchim si. Pahnihnak phungchim cu Pu Chan Thang. Pathumnak kha kei ka si. Zamang nih cun ani kha siman king a rianṭuan i siman king kong kha cozah rianṭuannak kha thei cozah rianṭuan cu bantuk kha bantuk cozah rian nan ṭuan tikah Pathian nan theih hau nan fel hau a hmaan lo ning rian nan ṭuan awk si lo ti pawl kha pulpit cung in a vun chim ve thinlung chung ummi kha Pathian nan zumh hau Pathian nan ṭih hau tikah Pu Chan Thang nih khan chim ve mi cu Pathian nan thei lo si ahcun Pathian nan ṭihzah lo si ahcun Pathian nan i bochan lo si ahcun Jonah bantuk khan ngapi pa chungah zan thum le ni thum thong nan tla kho a rak ti. Kei nih ka chim ve mi cu mirum pa Lazarus Lazaru le mirum pa kong kha ka chim. Mirum pa cu mirum pa le Lazaru cu an thi vancung ah an kai. Mirum pa cu hell a tla. Lazaru cu vancung ah kai Abraham tlang tlang cungah hell i tlami mirum pa nih khan hell tlak cu har tuk i a celh hrim lo i Abraham Lazaru kha zei paoh man siah vawlei ah khan va thlah law va kalter law unau panga ka ngei hna an sual tuk mah lo cun ka sin an ra ve lai hell ah hell tlak kha cu si kho hrim lo cucaah cun zei kan ding ah Lazaru ka va thlah va ka chimh piak hna seh a ti mirum pa nih khan Abraham nih a vawlei cungah thawngṭha chim an um ko pastor evangelist thawngṭha chim tampi an um i an zum lo si ahcun an tla ve ko lai tiah a leh silo ka unau pakhat cu mah lio cu khawngsi chan si ka mu ka unau pakhat cu ziatkuai khawngsi a ṭuan ka unau pakhat cu miune khawngsi a ṭuan ka unau pakhat cu party a ṭuan ka unau pakhat cu khayai a ṭuan ka unau pakhat cu pine ah ṭuan min si unau pa ka ngei hna upa bik cu a chia taktak a ṭha lo misifak santlai lo zeihmanh a rel hna lo a ra hrim lai Pathian theih lo cun zei kan ti hnga keimah nak a tang a linhnak harnak khan a tla tla chin chin lai mah cu ka upa cu zei tiah a ti ti kha kei ka chim ve ai mah cun zarhpini cu va dih a rami zarh nikhat ni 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 thum ni ah khin party zung nih an kan auh ko kan au i sialawm bik nih a ka zulh. Mah lio party zung a ṭuanmi cu Pu Lul Kung, Pu Kawng Luai, Pu Biak Nawl, Pu Nah Luai pawl khan si hna i an kan chimh an kan cawnpiak. Zei bia dah nan chim? Nai ngai yi. Mah cu hmailei ah i ralring u. Laimi le Laimi salah u selaw thong nan tla lai. Kan unau zamang ka fak deuh an sik. Cozah rianṭuan na si hi. Na duh paoh in bia chim hlah. Na rian a piuh lai. Tu tiang te ma cu ka thinlung chung um i mah ti cun kan rak cawlcang ve ti kha vun langhter ka duhmi a si. I pakhat te langhter ka vun duh rihmi cu thongkhat te zakua le sawmruk le kum li tang li ka cawn lio hin Johnson biakinn pa Johnson bawipa nih mah biakinn i sak mi cang. Mah lio December thla se kan i pum ka hin. Pum bi khan ho nih phungchim zei cu ka thei ti lo rau tuk cang i hika biakinn tual biakinn rawn kan ti. Pum di ahcun biakinn rawn ah fighting kan tuah lai ti si. Pum dih cangka cu kan nih kha velh cu zoh kan duh kan kulh nai ka ka zawn hin kan kulh na kan zoh nai tlangval pahnih mah kha kha i cheih uh ti ka si ko. Kan kulh nai mah kha an vun i cheih nik ah khan tlangval pa pakhat nih khan a zal chung khan a zal kha a pur i kan zoh ko a zal chung khan vik tiah thase kha a kut a pum i a mit ah pakhat pa kha a mit a pe i khua hmu ti lo ka mit thase na ka cheh a ka cheh ti he makhat tan le ti khan thong hen tan le ti khan thong hen chingchu kan tu hen chingchu kan tu hen an vun ti ma khan chingchu cu a ken i chingchu cu a vun chuah a vun vor a mit cu tase cun khua cu hmu ti lo Mah khan siangbawipa le Mary pa kha Mary pa nih dah van mai lio cu mei um lo cu mu siangbawipa nih rai ani cu a sang tuk i a cung khan an ching cu kha a chuh a thong thlak rua hna le kan ti thla lo siangbawipa nih America zongah mah bantuk i si ve ko ee ti mah i ka thinlung chung chim ka duh hnawhchan mi um Thase an hman cu mu tlangval nih tan le ti cu kei cu a theih cu ka theih a hnupi lawng ka theih. Chingcu mah ti cun tlangval pahnih cu an rak i thua. Oh, kanmah chan chungah kan, kan nupi ka ngei cang. Fa zong ka ngei cang i video chan ah khan video kha kan zoh i video chan ah khan zeidah ka hmu tiah cun Hong Kong min Mirang min Mirang min ta Van Dam timi le Hong Kong min ta U Lu Zung timi kha Hong Kong min ta U Lu Zung kha Hong Kong ka kal lio ah ka hmuh i hmaan kan i thla cu ka uar tuk i mah hna pahnih an i fight lio ah khan TV chungah Hong Kong min ta pa nih khan ka tei lai lo tiah a theih caah a kut chungah poison Poison hang a put i Mirang minta pa kha a mit ah a mit ah a theh. An i ṭhuai sinain Hong Kong minta pa nih a tei lo. Ka thinlung chung ummi cu ee ka ngakchiat lio i tlangval pahnih hna an rak i cheih i thase chingcu an rak hmanmi hi ka thinlung chung a chuak ngai. I mai chim ka duhmi cu aw mino hi An ruahmi hi mah lio chan ah a hnu piah ramdang ah cun a phunphun an hman. Asinain kannih lio ahcun chingcu zong ka thei bal lo, tan le ti zong ka thei bal lo. Mino i an thinlung an ruahmi kan i velh si ahcun zeidah kan hman lai, zeitin ah mi kan tei hna lai. Hihi mino thluak hi a rak menmenmi a rak si lo. Tikha vun langhter le vun chim ka thinlung chung ummi kha vun chim le vun langh ka duh ka duh bi si. Mino hi mino vawlei Asia hin Hong Kong ah hin Joshua Wong an timi mino pa mi mah pa cu demo democracy icon an ti kum no te si. He is a global pro-democracy icon. Time magazine nih a ṭial i mah pa hi zeicahdah atu bantukin mino hruaitu hi na tuah i acozah hi democracy nan tuahmi a hmaan lo tiah na doh hna tiah an hal. Zei ruangah aho nih dah an fial an ti. Hohmanh nih an ka fial lo ti. Keimah tein ka thinlung chung a chuakmi a si. Formula zong um lo ti. Hi mah i ka thinlung chung i a langhtermi cu mino nih hin thil hmaan lo, thil dik lo hi an duh lo ti kha cu mino pate cu an tlaih. Hi vawleicung pumpi nih khan democracy icon an ti. Forhtu zong ka ngei lo, fialtu zong ka ngei lo. A mirang holh cun spontaneously spontaneously political movement no formula formula zong um lo forhtu zong um lo ka thinlung chungah amah tein chuak i thil dik thil hmaan ka duh ruangah ka tuahmi si ko ee ti mino nih mino hi thil dik thil hmaan a dirpitu an si ti kha philh hna hlah usih. Thazaang pek mino cu forh thiam thazaang pek thiam ahcun ram ṭhancher ṭhanchotertu ram a dawhtertu ram a sertu an si ti kha nihin mino thaizing hruaitu Today youth, tomorrow leaders. Tomorrow is right now. Mirang nih an ti. Nihin mino na si thaizing hruaitu na si ee ti. Asinain thaizing cu atu hi si. Atu hi hruaitu si mino. Mino hruaitu tampi kan in herh hna ti kha vun langhter le vun chim ka duhmi si. World Council meeting ka kai lio ah hin World GS pa nih cauk a chuah i an kan pek cio. Mah i a ṭialmi cu injustice towards young men is the problem. Empowering young men is the answer. Chim duhmi cu injustice dinlonak hmun ahcun mino hna cu hnanawktu hnahnawhnak harnak chuahtertu an si. Problem. Empowering young men is the answer. Mino hna thazaang pek i hruai thiam ahcun mah cucu a phichuak cu si ti. Zei bantuk a phichuak an si? The right answer. A hmaanmi le a dikmi a phi cu mino hna hruai thiam, chimh thiam ahcun, fial thiam ahcun cucu mino sining a si ti kha a langhter duhmi a si. Mah pa nih a ṭial rihmi vun chap ka duh rihmi cu Untold story of injustice towards young people tiah ṭial. Chim lo khawh lo a si lomi tuanbia chim lo khawh lomi tuanbia a cang taktakmi untold story. Philippine ram ah thlichia tilet a chuak i cuka cun bawmh ding ah ka va kal e ti. San Pablo YMC ah ka va phan ti. Meeting kan tuah i slide program an ka piah an kan piah i ka zoh. Mah an program an piahmi ahcun ngakchia pate kha Carbex an ti hmunthur ta hmunthur ponpon hlonhnak hmun Hakha zong an um pah cang Rangoon te hna pawl Bangkok te hna pawl ahcun Philippines ram te hna hmunthur an hlonhmi hi Hakha khualipi ti a si. An hmunthur an hlon. Hakha khuapi tia bak in hmunthur kha tlang bantuk lawng te. A thut ning a nam ning mah bantuk hmunthur lak ahcun ngakchia pate hmunthur kawl. Mah cu video cu an ka piah te. Kawl a kawl i hmunthur lakah a thumi zong um, a nammi zong um, a harmi zong um, a khoih kawl. Mah pa hi zei bantuk na si? Mah ti khin a kawl i a nu le a nau nikhat ah dollar fangkhat a hmuh si ahcun a tam bik. A tam bik a hmuh cun fang hnih. Fangkhat thi pungman a hmuh i fang nih a hmuh si ahcun zanriah khim tein a nu le a nau an ei ee ti. Fangkhat lawng a hmuh si ahcun zanriah khim loin zan an riak ee ti. Mah an ka piah dih cun mah khan na di rawl einak an tuahnak ah kan kal ee ti. Rawl kan ei ka ṭhutnak ahcun tlangval pa ra Tlangval pa cu necktie a coat he a rak ka chawnh. A rak ka chawnh i rianṭuantu YMCA rianṭuantu upa pawl nih khan GS pa video kan in piahmi ngakchia pa te kha mah pa kha si an ka ti. Zeidah a ṭuan? Mah pa kha mah bantuk nawncek lak hmunthur lakah a ummi si. Kanmah nih kan va lak i kan zohkhenh i sianginn kan kaiter i nihin cu company pakhat ah manager a ṭuan cang ee ti. I mean Ivan te change Ivan life. Ivan a nunnak kha an thlenpiak. Save his life. A nunnak kha an khamh. Turn his life upside down. A nunnak kha a lu le taw an leh. And gave him a future. Hmailei a nunnak kha an tuahpiak. Mah kong cu ka vun theih tikah hin ka lung ka lung a ka ṭhih khei tuk. Kapkhat le ka lawm, kapkhat le ah ka ngaihchia ee ti. Mah tuanbia hi ka ṭial, cauk hi ka vun ṭial ṭhan tik hin ka ṭial lio hrimhrim ah hin ka mitthli a tla. Cucu khuaruahhar biatak te thil a cangmi a si ti kha a ṭialmi theih ve dingah cheuh kaan duhmi hna si. Cucaah cun Khrihfami nih Christian identity timi cu an chim lengmang i mah pa nih a vun pehmi a tanglei cun Samaria miṭha pa kong kha a peh. Merciful the Good Samaritan a mirang holh cun ti zaangfah le dawtnak a ngeimi Samaria miṭha pa. Mah hihi Samaria miṭha pa bantuk hi Khrihfami nih cun kan si awk si tiah a ṭial i mah cun vun chap le vun belh ka duhmi cu Merciful the Good Samaritan young man Bible ca cun mino aa tel lo Samaritan miṭha pa sinain ni thaizing i mah Bible ca chap ka duhmi cu Samaritan miṭha pa Samaritan tlangval miṭha Samaritan tlangval pa tiah ti u silaw mino tampi hi mah bantuk thinlung he hin kan nung deuh hnga. Mi cungah zaangfahnak, dawtnak, i pumpeknak he kan ngei kho deuh hnga ti kha hun langhter ka duh. I mifim bia mifim bia hi vun langhter ka duh ṭhan rihmi cu vawlei nih a duh lomi a um ti. The planet does not need more successful people. Vawlei nih a duh lomi cu thil ṭhaṭha a tuah khomi successful people te zei paoh a tuah i a tlamtlingmi awngminmi kan ti lai cu mah hi vawlei nih a duh lo ti a ruah awk ngai si. Ka thinlung chung chuakmi cu nuclear bomb te an tuah, mithahnak te an tuah, phunphun an tuah i mah bantuk a tuahmi minung hi a duh awk hrim si lo vawlei nih mi thahnak te vawlei rawhnak te hna cucaah cun mah kha kha vawlei nih a duh lo ee ti. Vawlei nih the planet desperately needs more. Vawlei nih herh taktakmi silo khawh silo herh taktakmi thil hna cu ti. Peacemakers S bel daihnak a tuahmi minung tampi a duh hna a herh hna. More healers damnak tampi a pe khomi damnak pe khotu minung tampi a herh hna ee ti. Restorers thil hi amah ning ten Pathian ser ning ten umter a tuah khotu umter khotu minung hruaitu tampi a herh hna ee. Storytellers tuanbia dik tuanbia hmaan tampi a kan chim khotu minung tampi a herh hna ee. And lovers of all kinds. Zeizong vialte cungah dawtnak ngei dihtu minung, lovers of all kinds. Mah bantuk minung kha vawlei nih a herhmi hna cu si ee ti. Mah nih cun ka thinlung chung a chuakmi cu mah bantuk minung kha a herhmi hna minung kha kan tlamtlin lo ruangah nihin ah vawlei cungah ral a tho, an i that. Kan ram zong a si, nihin zongah kan tuar, kan in. Cun mino kha kan biapi tuk. Mino hna hi zeidah tahchunh tiah cun thlengtu an si ti. Thil a thleng a thleng a thlentertu mino an si. Zei he dah tahchunh tiah cun palep he tahchunh. Palep khi zeitindah a rat nan thei ma? Palep tuanbia a relmi nan um maw? Palep palep khi zeidah aa thawk? Cangawng in aa thawk i lunghmul ah a cang. Lunghmul in aa thawk i palep ah a cang. Palep pa a can lai ah khin khawkhaw nan ti mirang nih a bawm chungah saupi um hnuah mah a chuah lai cun he a bawm chung a saupi a cawl. Mah a bawm chung i a cawl i a thla te hna a sam i a cawl dih hnu lawngah a bawm kha a kek. A keh hnuah a chuak i thazaang a la lai a zuang. A zuang i a duhnak hmun ah pangpar dawhdawh a tlanh. Mino cu mah bantuk cu an si ee. Mah ca cun mino nih palep a chuah hlan ah khan sifahnak teminnak tampi a in hnuah a caan a phanh tikah khan a caan lo ahcun mah palep kha a chuak kho ve lo. Palep chuah aa timh lio kha pakhat pa nih hmuh i a caan hlan ah a zaangfak tuk i cerep a lak i a piak i palep kha a chuah i a nung lo, a zuang kho lo, thi. Sin amah tein a cawl thazaang a la a la lai a caan a tlin ahcun mah palep kha amah tein a chuak i a thazaang tling tein um i a zuang nuam tuk in a zuang i pangpar dawhdawh umnak hmun ah a kal ee. Mino hna nih pemhnak, innak palek bantuk khan an inn an inn hnuah a caan a tlin i teinak an hmuh tikah cun palek bantuk in an zuak i pangpar phunphun pangpar dawhdawh umnak hmun ah an kal ee timi ca ka rel tikah hin Aw, mino kan si lio kha tiah ka thinlung chung mi kan fale pawl ka zoh tik hna hin mino tampi umnak hmun ah khua cun ṭhangcho. A donghnak ah kalcak a donghnak ah caan sau lai caah a donghnak ah chim kan ummi cu Moses tuanbia in ka donghter lai. Moses cu siangpahrang sinah a hmet tein a nu nih siangpahrang a nu nih a cawm i siangpahrang sinah a ṭhang i a miphun caah Rom ralkap nih Judah sal pawl kha Israel sal pawl kha an hrem tuk hna i a ing kho lo caah hruaitu ah kal i a miphun kha a hruai hna ti kha tawinak in mah cun Moses kha Pathian he an i tong. Moses nih Pathian kha What is your name? Pathian ka na min ho na si tiah a hal. Siah Moses na hal I have so many names min tampi ka ngei. Elohim, El Shaddai, Jehovah Rapha, Jehovah Sina, Jehovah Jireh. Pathian min hi Bible chungah cun 12 an ti nain a cheu nih cun pasarih tina paruk tina an si. A zei paoh hmanh siah Pathian kha min tampi ngei sullam a ngei dihmi Pathian a si. A min kha Pathian nih a lehmi cu Moses, I give you my name. Ka min cu kan chim lai. I am that I am. Keimah cu keimah ka si ko ti hi Mirang Bible cun an ṭial ee ti. Asinain Hebrew Bible ahcun Ihiah, Asa, Ihiah. Hebrew nih cun Ihiah, Asa, Ihiah an ka ti ee ti. A sullam cu I am all sufficient God. Zeizong vialte a ngei dihtu, zeizong vialte a tling dihtu, an pe khotu Pathian ka si. Cucaah cun I will be your healer. Keimah cu an damtertu ka si lai. I will be your deliverer. An luattertu ka si lai. Lai a ti kha mu a vun ti ṭhan rihmi cu I am your provider. Keimah cu aan petu ka si. Lai ti ti lo. Keimah cu aan petu, petu ka si. I am your best friend. Na hawikom ṭha bik ka si. I am your God, na Pathian ka si. Kan zumhmi Pathian hi kan hawikom zong si, kan Pathian zong si, zeizong vialte a kan pe kho dih tu a si. Cucaah cun ni thaizing ah chim ka duhmi cu mino biaknak mino caan man si cah mino hna nih dinfelnak integrity and righteousness i tlaih hna sehlaw i tlaih u silaw Moses bantukin miphun hruaitu miphun luatnak ah hruaitu a kalpitu mino si usih. Zohchunh awk tlak mino. Nihin ka biatlang tarmi cu zohchunh awk tlak mino si hna usih. HBC Khrihfabu zeihmanh nih a hninh khawh lomi sisehlaw mino hna nih dinfelnak in an dirkamhmi Khrihfabu si hram seh ti ni thaizing ka thawngṭha bia chim ka donghter. Pathian nih a hna tlak sin thluachuah pek piak ko seh. Amen. Ka lawm.